Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы позьӧ гижны ВКонтакте лист бокын да Телеграмын, номерыс экран вылын. А талун миян студияӧ локтіс гӧсть Денис Витязев, Мохча сиктысь локтінныд, да? Челядьӧс турпоходъясӧ новлӧдлысь. Видза оланныд, Денис Александрович. Видза олан. Ті уна во нин новлӧдланныд челядьӧс туристическӧй походъясӧ. Кымын во нин? 2005 год ме помиді институт педагогический. Сы бӧрвыті вот вошим новлӧд, не сідз нин, но тшӧтш ветлі походӧ, а сейчас сы бӧрвыті воши уже ачым новлӧд. Мыйсянь тіян тайӧ вот вӧр дорас, гӧраяс дорас, юяс дорас радейтчӧмыс чужис? Кор тайӧ, корсянь вот тіян тайӧ вирад пырис? Вира менам сійӧ дзолясянь. Менам пап азартный охотник, рыболов. Вот. И дзолясянь менӧ сійӧ тоже аскӧдыс новлӧдліс. Ягъясті вотчыны, тшакасьны, чери кыйны, охотничайтны. Быдмышті уже школаын велӧдчыны, а сэки тшӧтш ветлі охотничайтны. Вот. Ну и сійӧ вот вӧлі менам водз, то есть, ну, начало. А сэсся уже школаын кор велӧдчи, миян школаын директор школы вӧлі Канев Василий Григорьевич, сійӧ новлӧдліс челядьяс походӧ. Войко, кӧнкӧ районын, мыйкӧ, то ещё каникулъяс дырйиыс, или гожӧмнас Урал вылӧ, кык недель кежлӧ. Вот. Ставным мечтайтім сы дорӧ сюрны, школьникъяс. Вот. И четвёртый класс бӧрын сійӧ менӧ вот первойысь босьтіс. Кык недель вӧлі поход Урал гӧраяс вылын. Сэсся вот пока школаын велӧдчылі, ме сэки сюрлі Урал вылӧ нёльысь. Ну, а вот районын сійӧ уже ветлім сійӧ частӧджык. Лунъя походъясӧ, Василий Григорьевичлӧн вӧлі специальнӧй торъя поход бара, войын миянтӧ новлӧдліс, мед ориентируйтчыны войын. По белой тропе велӧдіс тӧдмавны, кодлӧн кок туйясыс ягын. Сэсся сы бӧрвыті уже кор велӧдчи институтын, тӧдмаси тоже Гам сиктысь Николай Васильевич Рочевкӧд. Сійӧ уже ветліс Урал вылӧ, сылӧн вӧлі спортивнӧй походъяс, первой, второй, третьей категория. А вот Урал вылын сэки тӧдмаси, кор вӧлім практика вылын. А вот сэсся сы бӧрвыті уже ме быд гожӧм ветлі уже сыкӧд. Сійӧ новлӧдліс челядьяс районысь, Ижемскӧй, Ижма районысь, ыджыд группаяс вӧліны. И сэсся уже втянитчи, сэсся кутшӧм ветлыны накӧд, сэсся помощникӧн сэки ветлі, ну, а бӧрвыті ачым кутшӧм ветлыны, вӧлі руководитель. Чукӧртны кутін группаяс. Да. Да, и Изьва районсянь Урал вылӧдз, дерт, матынджык, шуам, Луздор район ли миян Кулӧмдін районысь сэтчӧ дырджык колӧ воӧдчыны, а, наверно, Изьва районса челядь ёна ветлӧдлӧны Урал вылӧ. Да, важӧн вӧлі сійӧ уна, ветлім ыджыд группа, уна челядь ветлісны, пӧшти быд школаысь, районсьыс ветлісны челядьяс. Группаяс вӧліны 100-ысь вывті морт, 60 морт. Вот, 120 морт вӧліны группаясас. Первой морт мунӧ ягті, медбӧрыс мунӧ тропа кузя. А вот татшӧм ветлӧмъясыс, походъясыс, со ми аддзам кадръяс, миян петкӧдлӧны, кыдзи ті ветлінныд, тайӧ ті кытчӧ ветлінныд пыжнас? Та, ну, тані общӧй сэтшӧм ми чукӧртім тіян походъясысь видео, фотографияяс. А, тайӧ походыс мыйкӧ Сабля гӧра вылӧ. Сабля гӧра вылӧ, да. Да, гожӧмын миян вӧлі ӧтик сэтшӧм поход, пробуйтлім, нёль лун, вот тадз нюръяс вывті мунам. Ва нюръясӧд, кроссовкиясӧн, да? Да, кроссовкиӧн. Мый татшӧм вот походъясыс медводз челядьыслы сетӧны? Гашкӧ, и тіянлы аслыныд мый сетӧны? Челядьыс кутшӧмӧн бӧрсӧ локтӧны татшӧм походъясысь? Уже локтӧны сапмӧдъяс. Челядь уже, да. Обычно чукӧртчам, кодкӧ пырас, нывка, допустим. Ой, там это лук, ми лук ог сёй. Или кодкӧ сьылас, ми тушёнка ог сёй. Уже гортӧ локтӧны бӧржык, мамъяс ошйысьӧны, менам мый нӧ челядьыскӧд вӧчны, мый нӧ миян тай ставсӧ челядьыс гортын кутчысьӧны сёйны. Вот. И вот сійӧ кык неделя вот походыс, ми руководительяс, ми налы нимен ог отсалам, ми найӧс велӧдам, ми налы петкӧдлам, кыдз мый колӧ вӧчны, ставсӧ вӧчӧны челядьыс асьныс, найӧ асьныс готовитӧны сёян, асьныс посуда мыськӧны, асьныс пуктӧны палаткаяс, следитӧны асланыс мыйкӧ вещьяс бӧрсянь, косьтӧны кӧмкот, паськӧм. Вот. Вот, а кык неделясӧ налӧн полный автономный режим, позьӧ висьтавны. Ай-мамысь ылын, интернет абу, сотовый телефон абу. Вот. И артмӧ, мый челядьыс абу кӧ сэтшӧм готовӧйӧсь, подготовленнӧйӧсь, овлӧ сідзи, мый найӧ бӧрдӧны, истерикаӧ, шуӧны: ме кӧсъя бӧр гортӧ, мам-бать дорӧ, сэтшӧмыс овлӧ жӧ. Но кодъяс сэтчӧ мунӧны, найӧ ведь уже более-менее представляйтӧны неуна. Ну, гижӧд сэтшӧмыс, коді ме муна бӧр. Уже первой луннас нин, кор первой шаг вылас висьталам, всё, та миян первой шагным, и бӧрӧ вот сэсся туй абу. Вот. Сьӧкыд, олӧмыс сьӧкыд, потому что та пеший маршрутъяс, первой лунсяньыс медбӧрӧдзыс колӧ мунны подӧн, кыскыны рюкзак ассьыд. Вот. Но асывсяньыс сёр рытӧдз, артмӧ, туйынӧсь пыр мунанныд. Луннас шойччыны сувтланныд жӧ луннас. Да, кутшӧмкӧ вот минут 30-40 мунам, сэсся минут 15 шойччыштам, и бара вот обед, и бара водзӧ сідз рытӧдз. Первой луннас, конечно, дженьыдджык вӧлі мыйкӧ маршрутыс. Первой луннас 5 километра, медым втянитчыны, гӧгӧрвоны, кыті рюкзакыд мый зыртӧ, ботинкиыд бурӧм. Вот. А сэсся 40 километра сідз луннас вӧлі дела пройдитам. Но сійӧ да абу этша 40 километрыд, тем более татшӧм туйясӧд, нюрӧд да, и ме видзӧда и видеосӧ, сэні челядьыс да кроссовкиясӧн мунӧны. Мыйла тадзи? Сапегнад муннысӧ тӧлкыс абу. Потому что всё равно гумӧдчан, всё равно сапег кокыд лоас ва, сійӧн сійӧ кроссовкиӧн емкӧджык и очаджык коктӧ зыртан. А мозольяс кӧ оз лоны, и пыр приятнӧйджык жӧ походыд, гажаджык. А сапегсӧ рыт кежӧ, вот, пыр сералім. Родительяс гортын пинялӧны, лужаын тутчӧ кроссовкинад, а сэтӧн 12 лун асывсянь рытӧдз кроссовкиӧн шлёпайтан нюръяс кузя, а сапегӧн пукалан косын бипур дорын. Вот. А сэсся кӧлуйыс удитӧ оз войнас косьмыны, сійӧ жӧ ставыс, артмӧ, юр вылсянь кок улӧдзыс савлӧ, мый ва ставыс. Ну, паськӧм, гашкӧ, и косьмас, а вот кӧмкот точно оз косьм. Са вот гортӧ локтан уже бӧржык нин, куим лун мысти гортын косьмас са кор. А коксӧ зыртӧны жӧ челядьыс, доймылӧ жӧ. Да, вӧлі. Если вӧлі, аддзылі сэтшӧм, мый нывкалӧн вӧлі кык мозоль кок вылас, ӧтик мозольыс са первой кок чунь вылас, а мӧд мозольыс са остальнӧйыс вылас потӧма, ой. Вӧлі сэтшӧмъяс, если кӧ неправильно бӧръясны кӧмкотнысӧ, вот, вӧсни подошваыс, то, конечно, походыс лоӧ налӧн сьӧкыдджык. Но вот сэсся ті мунанныд, шуам, да, кымын лун, мыйкӧдзыс, шуам, вот татӧн гӧра вылӧдзыс, кымын лун ті мунінныд? Но походъясыс вот 12, 14 лун. Артмӧ, квайт лун мунанныд? Квайт лун отор туйыс и квайт лун бӧр. И вот квайт лунсӧ сійӧ мунанныд, воанныд сійӧ местаӧдзыс, и мый лоӧ? Кутшӧм сьӧлӧмкылӧмъяс, кутшӧм мӧвпъяс, кодкӧ, гашкӧ, бӧрдас, кодкӧ, наоборот. Миянлӧн вӧлі асланым маршрут. Куим лун мунам, сэсся сы бӧрын миян днёвка шусьӧ, то есть лун шойччам. Тыяс бокын зэй мича гӧгӧр гӧраяс, мича ты. Вот. Если кӧ гожӧмыс шоныд, то и ты вылас купайтчам, ну, позьӧ купайтчыны топ курорт вылын, зэй мича. Вот. Сы кості челядьыс шойччасны, уже вунӧдасны рюкзакъяс йылысь. Сэсся следующий, сы бӧрын, ну, вот кодъяс коксӧ зыртісны или сэсся кодлы уже сьӧкыдджык водзӧ мунысӧ, найӧ кольччасны ты дорас, а остальнӧйыс мунӧны спортивнӧй маршрут вылас, гӧра Манарага вылӧ и Народа вылӧ. Народа медся ыджыд гӧраыс Урал вылын, 1895 высотаыс. А Манарагаас, конечно, дзоляджык, но сійӧ мича-мича. Сы вылӧ канысӧ ветлыны приятнӧ. Сы вылысянь зэй ыджыд, ну, панорама, зэй мича ставыс тыдалӧ, матыс гӧраясыс. Вот, и каныс сэтчӧ дельнӧй, крутӧй. А овлӧ, мый вот туяс челядьыс, верстьӧясыс тіянкӧд ветлӧны жӧ на, челядьыскӧд? Да, конечно. Верстьӧясыс кыдзкӧ пинясьӧны ли мый ли, вот, кыдзкӧ сэтшӧмторйыс овлӧ жӧ, шуӧны тай, вот татшӧм кор сьӧкыд ситуацияяс, мортыслӧн ставыс заводитӧ петны, вот, выплёскивайтчӧ. Да, но пиньыс овлӧ, пинясьлӧн. 40 минут, пока вот мортыс мунӧ, гашкӧ, сылӧн став лёкыс и петас, но сёрни сійӧ некодкӧд. Водзад морт мунӧ, сылӧн мышкыс только тыдалӧ. Мый нӧ пинясян, времяыс абу, а рытнас уже выныд абу пинясьнысӧ. Локтін, палатка пуктін, ужинайтін, и пинясьысь йӧзыс тэн гежӧд. Сідз веськӧ, гашкӧ, кодлӧнкӧ тоже кодкӧ спылитас, но в основном ставыс юморитӧны, выйым кӧ сэтшӧм возможность рытнас пукыштны бипур дорын, байтны, мыйкӧ рассказывайтыштны. Вот. Пинясьысьяс тэн гежӧд. А гитара босьтланныд он-ӧ татшӧм походъясас, или кыдзкӧ всё равно сьӧкыд нонысӧ поланныд, мый сійӧ жугалас ли мый ли? Если кӧ кодкӧ выйым гитарист, а пыр, конечно, постарайтчам гитара босьтлыны, но геж да сюрлӧны. А рад пырысь, конечно. А овлӧ сідзи, вот татшӧм походъясыс сійӧ ведь и зэрны вермас, и кытчӧкӧ войсӧ узьны веськаланныд ваын, кутшӧмкӧ нюръясын, вот тані кыдзи ті петанныд тайӧ ситуацияысь? О, ну, погодасӧ заказывайтны сьӧкыд, да, конечно. Вӧліны сэтшӧм вояс, кор вот кык неделясӧ ӧтторъя шондіа, капля зэрис эз усьлы, зэй бур погода, шоныд бур. А вӧлі сэтшӧмъяс, мый 6 июля усьліс лым 10 сантиметра. Вот, и палаткаясыс ставыс вӧліны лым улын ещё. Ну, и пес аддзан, и югыд каран, а кытчӧ карсян. Нормально. А гӧрас мунігӧн песыс сюрӧ жӧ, сэні сэсся открытӧй поверхностьас, сэні, ну, пескыс сэсся. Миян маршрутыс кызыса вот Якті. Вылас уже паркӧвӧй шусьӧ ягъяс, то есть неяс быдмӧны, гежӧд быдмӧны турун, цветокъяс светитӧны, мича ылысь та паркӧ ветлалам. Вот. Пес выйым пыр. А менам вот сэтшӧм ещӧ юалӧм, сы вӧсна мый кор ми ветлам командировкаясӧ кытчӧкӧ войвылӧ, меным век досадитчӧны номъяс, но лӧдзьяс, гебъяс, тані кыдзи тіян? О. Сійӧ медводдза лунас, наверно, сійӧ, конечно, зэв сьӧкыд, кор сымында. Да, первой луныс антикомаринсӧ джынсӧ вылысад бырӧдан, мӧд луныс сідзжӧ, а сэсся коймӧд лун бӧрас найӧ топ ёртъяс нин вунӧдан на йылысь. Вот. И шыдад, и рокад вермасны веськавны сідз ӧдйӧ. Первой лунъясӧ ставыс шыбалӧны, пинясьӧны на вылӧ, а сэсся бӧрынджык салат да и ладно, чӧскыдджык. Яй да. Да, яйтор. Миян со медводдза юалӧм локтіс Александр Чувьюровсянь. Позяс али оз мортлы вӧсньӧдчыны гӧраяс ветлігӧн? Ну, бур спортивнӧй поход бӧрас обычно гортӧ ме вот волі, килограмм куим-нёль чӧвтӧма. Ну, куим лун мысти, правда, бӧр наберитан. Да. Да. Ой, картошка понда вошъян, гажтӧм воны, салатъяс понда, код мый медбӧр лунъясӧ уже ставыс ветлалӧны, пуксясны и сёрнитӧны, ой, ме бы ӧні сійӧс бы сёйи, тайӧс бы сёйи. А сэсся гортӧ локтам и ӧдйӧ бӧр ставсӧ наберитам. Пывсьӧм йылысь, наверно, тшӧтш думайтанныд, да, сійӧ ведь всё-таки 12-14 лунтӧ пывсьытӧгыд. А днёвкаяс дырйи, кор погода бур, сэтӧн асьным вӧчам палатка, тентъясысь вӧчам баня, походнӧй баня. Вот. Ыджыд каменка мыйкӧ вӧчам, сэтӧн пытшкас бипур, изъяс чукӧртам да, пымаласны, сійӧ вӧчам каркас, вӧчам тентъясӧн палаткаясысь, и сэтӧн пывсям. Пывсянныд, да? Да. Сэні проблемаыс абу, да, быттьӧкӧ? Мый вот. 10 лун ли кык вежон пывсьытӧг. Ну, конечно, если кӧ зэръяс да лымъяс, сэн, конечно, банятӧ карнысӧ сьӧкыдджык. А бур погодаӧн. А вот челядьыслӧн бать-мамыс кыдзи татшӧм походъяс дорас кыдзкӧ, но, относитчӧны, сы вӧсна мый, но, эмӧсь ӧд бать-мам, кодъяс ёна полӧны аслас челядь вӧснас, да, зэв ёна опекайтӧны, да, рочӧн кӧ шуны. Тіян челядьлӧн, сиктса челядьлӧн бать-мамыс кыдзи вот татшӧм спокойнӧя лэдзӧны, кокниа? Ну, выйым сэтшӧмъяс, конечно, кодъяс кокниа лэдзӧны, кодъяс ассьыныс челядьнысӧ тоже дзолясянь нуӧдлісны, тӧдӧны, мый сэтшӧмыс поход и сыысь оз поны. Ну, выйым родительяс, кодъяс и полысьяс. Ну, код зэв нин полӧ, найӧ точно челядьнысӧ ассьыныс походӧ сэтшӧм ылӧ оз лэдзны. Вот, а мый звӧнитӧны, только локтам, связь вылӧ петам, сразу звӧнитӧны, юасьӧны, вӧлі сэтшӧмъяс. А Ёнджыкасӧ, ну, кокниа лэдзӧны, да? Да, ёнджыкасӧ кокниа, конечно. Вот, миян са Ижемскӧй районас походъясыс традиционнӧй, 80-х коркӧ вӧліс вошйӧма, а в 90-х, в 2000-х годах, в 2010-е года активнӧя быд гожӧм ыджыд группаяс ветлісны, и миян са традиционнӧй уже родительяс тӧдӧны, асьныс ветлісны унаӧн, кодъяс асьныс ветлісны, ассьыныс челядьнысӧ сэтчӧ ыстӧны, мед тоже тӧдмалісны, мый сэтшӧмыс походнӧй олӧмыс. Часто жӧ кокниа. А кымын арӧссянь позьӧ татшӧм походас ветлыны? Кутшӧм классъяссянь? Но са ёнджыка зависитӧ, насколько челядьыс ачыс подготовленнӧй. Кутшӧм сьӧкыдӧн лоӧ походыс. Сэсся родительяссяньыс тоже уна кутас мый зависитны. Но мый вылӧ найӧ лӧсьӧдісны челядьсӧ. Уна са подготовленнӧй. Старшӧй классъяслы, конечно, кокниджык. Найӧ, особенно кодъяс лыжиӧн войлӧны, кросс войлӧны, налӧн са вын выйым. Но если кӧ кодкӧ зэй том у нас, желательно, мед сійӧ вӧлі родительяскӧд. Кокниджык лоӧ. Сідзсӧ позьӧ жӧ, да, бать-мамсӧ позьӧ жӧ босьтны аскӧд? Да, конечно. Да и походъяс выйым разнӧй, выйым пешӧй, выйым воднӧй, зимний, летний. Да. Походъяс йылысь ми водзӧ сёрнитам на, миян ӧні лоӧ неыджыд реклама, а реклама бӧрын ми нӧшта на сёрнитам, кутшӧм походъясӧ ті новлӧдланныд челядьсӧ. А ӧні миян реклама, кольччӧй миянкӧд. Реклама помасис, а ме казьтышта, мый ми сёрнитам талун Денис Витязевкӧд, Мохча сиктысь сійӧ локтіс, новлӧдлӧ челядьӧс туристическӧй походъясӧ. Денис Александрович, миянлы со локтіс юалӧм Ксения Кармановасянь. Реклама кор вӧлі. Мед чукӧртчыны да мунны Манарагаӧдз, дерт, колӧ сьӧм. Ті ас вынӧн организуйтанныд походъяс али кодкӧ отсасьӧ жӧ? И нӧшта юалӧм: гижанныд он кутшӧмкӧ проектъяс тайӧ туйвизяс? Кутшӧм сьӧм вылӧ ветлӧдлӧ? Медбӧр пӧрасӧ, миян районын организуйтіс центр дополнительного образования. Вот, сэтысянь вот уже чукӧртчин. Быд школа петіс юӧр, мый лоас поход. Сэсся вот частично обеспечивайтіс центр дополнительного образования, а туйсӧ да мый вот родительяс, конечно, мынтісны. Гӧгӧрвоана. Походъяс. Ми ӧні передача джынас, медводдза юкӧнас ёнджыка сёрнитім, кыдзи ті гӧраясӧ ветлінныд, да? Но нӧшта ме тӧда, тіянлы эмӧсь на тӧвся походъяс да сплавъяс. Вот тӧвся поход, тайӧ, наверное, ёна торъялӧ татшӧм ветлӧмыс гожся походъясысь. Мыйӧн торъялӧмыс? Ну, тӧвся походъясас ми Урал вылӧ, конечно, эг ветлӧ. Миян сійӧ вӧлі, ну, вот, каникулъясыс челядьяслӧн. Мартовскӧй, январскӧй каникулъясыс, вот, ми накӧд ветлім походъясӧ. Уже районын. Сійӧ либӧ ӧтик войко, то кык лун вылӧ, кык, куим, нёль лун вылӧ. Вот. Кӧнкӧ лыжиӧн, коркӧ подӧн, коркӧ буранӧн. Сійӧ уже вӧлі яг керкаясті, пробуйтлім нарочно, миян вӧлі палатка зимньӧй, пачӧн, пробуйтлім, мый сійӧ сэтшӧмыс. И палаткасӧ тоже орданӧн босьтлім, пуктылім пачсӧ, ломтылім сэтӧн. Вот. Но в основном кызысса, конечно, вӧлі вот яг керкаясті. Охотничья яг керкаясті. А татшӧм тӧвся походас, но мича тай гожсяясас тшӧтш, ті челядьсӧ кор мунанныд, мыйӧкӧ велӧданныд, шуам, кутшӧмкӧ звер пӧткалысь, да, кок туйяс петкӧдлан, кутшӧмкӧ сэтшӧм велӧдан юкӧныс эм жӧ тайӧ походъясас? Ыджыд походъясас, а вот налӧн миян тӧвсӧ быднас неыджыд походъяс, конечно, челядьясыс велӧдан найӧс и рюкзак кудз колӧ чукӧртны, пасьтасьны кудз колӧ, кудз, мый, ну, кудз колӧ готовитны, зэв часто оз кужны, вот, рок, шыд, чай. Вот. Тӧвсӧ быднас найӧ сійӧ ньӧжйӧн велӧдчӧны. А вот уже летний походыс, сійӧ получайтчӧ налӧн кудз экзамен. Найӧ вот кык неделя кежлӧ вот мунасны Урал вылӧ, вот сэтӧн найӧ уже став ассьыныс сямнысӧ, выннысӧ петкӧдлӧны. Вот. А тӧлыс сійӧ подготовительнӧй, сійӧ, конечно. И тӧвнас выйым кӧ возможность, обязательно кок туйяс, кытӧн зверлӧн, кытӧн пӧткалӧн, код лэбӧма, кытӧн код сёйсьӧма, выйым кӧ сэтшӧм возможность, пыр жӧ нин петкӧдлан. Кыдзкӧ би пурӧстыны сійӧ тшӧтш ӧд, наверно. Да, конечно. Сэтшӧм скаутъяс быттьӧкӧ, да, вӧлі? Босьтлім сэтшӧм экспериментъяс походын, зонъясӧс, ныясӧс юки. Быдӧн асланыслӧн асьныс долженӧсь карны бипур и асьныс готовитны. Первой жӧ бипур дырйи видзӧда, зонъяс бипур зэв ӧдйӧ вӧчисны, а ныяслӧн куш только тшын. Зонъяс бипур вӧчисны, а водзӧ мый карнысӧ оз тӧдны. Пусьыны оз кужны, да? Ага, ныяс дорӧ ветлісны, вошисны вӧчны, а роксӧ нӧ кыдз пуны. Сэсся ныяслы отсалісны, ныяс бара налы. Вот. Да, вот сідзи велӧдчим. Татшӧм вот походъясыс на кыдзкӧ, рочӧн кӧ шуны, отсалӧны ёртасьны, да, шуны кӧ? Да. Сэсся татшӧм походъяс бӧрас, наверно, ставныс нин ёртъяс ӧта-мӧд костас. Обычно кудз бы ӧтик школаын ёртасьӧны, а вот, ну, ӧтик школа, мӧд школа ёрта-ёртнысӧ оз тӧдны, а вот кодь районнӧй походъясас новлӧдлан, уже весь район челядьясыс ёрта-ёртнысӧ тӧдӧны, и социальнӧй сети выйым уже найӧ вермӧны и бӧрвы общайтчыны, и тӧдам, и общайтчыны. Нӧшта на тіян вот гожся, тӧвся походъяс, эмӧсь и сплавъяс, да? Сплавыс, ветлінныд жӧ татшӧм походъясас? Ну, сплавъясыс, да, выйым миян и районын, сійӧ, конечно, гежӧдджык, гожся. Районсянь, конечно, Урал вылӧ миянлӧн гежӧдаджык олӧ, а вот районын сійӧ быд гожӧм. Якса, ну, то есть Якса юяс кузяс. Кутшӧм юяс кузяджык эськӧ кывтӧны, вӧчӧны? Ижма ю кузя, сэсся Ижмалӧн выйым приток, Сӧбысь. Вот сэті, Сӧбысь юысянь кылӧдчӧны челядьясыс. Сійӧ вот неделяысь вывті походъясыс. Вот гожъясыс. Сійӧ кывтӧны, лунтыр кывтӧны, сэсся вой кежлас сувтлӧны берег дорас. Да, берег, да. Ну, сідзжӧ палаткаяс. Чери кыйӧны, наверно, да? Да, конечно. А нӧшта кӧсъя юавны. Бур физическӧй подготовка татшӧм вот походъясас, дерт жӧ, колӧ. Тайӧ колӧ бура, наверно, физкультура вылын, да, ветлӧдлыны, медводз урокъяс не пропускайтны, аслыд тренируйтчыны. А вот кутшӧм йӧзлы, кутшӧм челядьлы, гашкӧ, оз позь ветлыны походъясас, кодъяс тіян серти оз вермыны? Код оз кӧсйы ветлыны. Оз кӧ кӧсйыны, оз и ков пробуйтны. Выйым желание, пожалуйста. Кодлӧн выйым желание, найӧ пыр аслыныс аддзаласны, хотя бы ӧтик походӧ кӧ ветласны, пыр нин мыйкӧ дельнӧй тор аслыныс аддзаласны. И коді ӧтчыд ветлӧ, сэсся мӧдысь да коймӧдысь, наверно. Оз жӧ ставыс. Оз вӧзйысьны мӧдысь коймӧдысь. Оз быдӧн сэсся вспоминайтӧны рад пырысь, а вот оз сэсся быдӧн ветлы. Выйым сэтшӧмъяс, кодъяс сэсся быд во готовӧйӧсь ветлыны и ветлӧны, кодъяс лоасны бӧр заядлӧй туристӧн. Артмӧ, ті чукӧртанныд группа, и ті колльӧданныд, да, нуӧданныд челядьсӧ, ті ӧтик, но, взрослӧй морт сійӧ группаас или эмӧсь на? Группа размерсьыс зависит. Если кӧ 15 мортысь, то ӧтик руководитель тырмас. А если кӧ ыджыд группа, то, конечно, сэтӧн унаӧн. Но тайӧ уджыс зэв ответственнӧй, ті быттьӧкӧ босьтанныд асланыд под ответственность сымында челядьӧс, кыдзи тайӧ он полӧй вот тадзи ветлӧдлынысӧ, та ылнаӧдз, та кузя походъясӧдз. Аслам пытшкӧсан полӧмыс абу. Но быдӧнлӧн, мортлӧн неуна первой лунсӧ полӧм выйым. А сэсся ведь тӧдан нин ставсӧ сэтӧн, абу нин первойысь, сэсся уже нормально. Но. Локтіс миян со нӧшта ӧтик юалӧм или, кыдз тайӧ шуны, тіянлӧн тӧдсасянь, наверно, Мария Филипповасянь. Денис Александрович, зэв ёна гажтӧмала тіянкӧд походасьӧмъяс помлась. Тайӧ, наверно, кодкӧ тіян тӧдса. Мария Филиппова кодкӧ тіянкӧд ветлӧдліс. Да. А ті кыдзкӧ ёртасянныд, мыйкӧ созванивайтчыланныд асланыд вот челядькӧд, кодкӧд ветлӧдлінныд? Гашкӧ, кодъяскӧ тіян челядь пиысь, кодъяс новлӧдлінныд, лоисны тоже сэтшӧм проводникъясӧн или велӧдчисны туризмӧ, пырӧдчисны? И выйымӧсь, и асьныс ӧні даже новлӧдлӧны, и сэтшӧмъяс выйымӧсь. Но часто, конечно, вот аддзысьлам кӧ кӧнкӧ, ӧтикла сюрам, пыр юасьӧны, кор ветлам, давайте коркӧ ветлам. Время лоӧ, вообще обязательно ветлам. А ті ӧні новлӧдлан группаяссӧ? Или тіян кутшӧмкӧ ӧні сэтшӧм, Ну, медбӧр пырасӧ, к сожалению, гежӧдаджыка нин. Вот. Но кор выйым возможность, а пыр нин постарайтчылам к себе. А ме тӧда, сэтшӧм походъясас пыр кутшӧмкӧ интереснӧй лоӧмторъяс артмӧны, да? Быдторйыс ӧд овлӧ, да, вот. Гашкӧ, верман мыйкӧ казьтыштны кутшӧмкӧ сэтшӧм лоӧмтор, тешкодь лоӧмтор, гашкӧ, мыйкӧ вӧлі тіян вот практикааныд, олӧманыд? Ну, походъясас, да, быдсяма историяяс овлӧны. Наверное, расскажита эшшӧ йылысь. Ачым, кроме того, ещё рыбак, охотник заядлый. Коркӧ школаын рӧбитіг дырйи решиті ветлыны ягӧ охотничайтыштны. Суббота, думайтча, рыттявы муна, яг керкаын йӧлын, вӧлӧсьыс километра 5 сайын вой колта, и асывнас бӧр локта. Керкаыс тӧдса, сэтӧн сідз нин мыйкӧ вой котлі нин, тоже. Но мед асывнас водзджык локны бӧр, мед мыйкӧ гортын нӧшта успейтны ортсӧны, сійӧн решиті войкон керкаас мунны. Понкӧд керкаысь локтім, уже рыт сёр нин, пач ломті, мыйкӧ сёянтор пуи, понсӧ верді, мӧдӧдча нин водны узьны. А яг керкаясын, ну, ӧтнасыдлы кыдз бы неуна полышталан жӧ, всё равно. Потому что рассказывайтлісны уна всякӧй историяяс, выйым сэтшӧм яг керкаяс олыся. Кодъяс висьталӧны чӧрт туй вылын. Кытӧн охотниксӧ кодкӧ войсӧ быд повзьӧдлӧ, ӧбӧс воссьӧ, сиптысьӧ, вот, или посудаяс мыйкӧ, посудаяс мыйкӧ вошласьӧ или усялӧ. Вот. Ну, а керкаас ме сэтӧн узьлі нин, кыдз бы, ну, он пов, тӧда нин, ас керка. И уже водны нин мӧдӧдча. Понсӧ кори керканас, шуа, пыран он, оз пыр, погоддяс бур, шоныдлан, ну и шуа, ладно. Мӧдӧдчи уже, мӧдӧдча водны, и вдруг видзӧда, ӧшиньяс мыйкӧ югзис. Ягыс то лунын лои. Мый нин, миша, наверное, что пачыс лимлі, гашкӧ, труба дорысь кӧнкӧ, крышасӧ ӧзйис. Зэдзи, чеччи ылалӧ, петі крыша вылӧ, кайи, ставыс бур, вылас пемыд. И гӧгӧрвои, мый сэтшӧмыс лои. Бӧр керкаӧ пыри, кутчи кульсьыны. Мед водны нин узьны, и вдруг хлоп стена кузя, кодкӧ вочкис зэй гора, кодкӧ ли, мыйкӧ ли. Позьӧ, юрси, тшакӧ и суд. Вот. Сьӧлӧмӧ пяткам уси. Бур, хоть сапега, думайта, а то мыйкӧ кокчӧм бы петіс сьӧлӧмӧ. Бура жӧ позьӧ. Пукала, думайта, мый сэтшӧмыс пищалис бокам. Пон оз уд. Миша, значит, абу морт. Если кӧ вӧлі морт, значит, понмыс бы точно удис. Миша, мый нӧ сэтшӧмыс, коді мен стенаӧ сідз вермис вочкыны. Пукалі, пукалі, думайті. Ӧбӧс восьтыны-то пап жӧ охота, зэв ме видзӧдлыны, код сэтӧн пемыдас. Пока пукалі и вугыртӧма. Асъя вылӧ нин палялі, мися, ладно, лоӧ кӧ, и ставыс бур. Фонарик кусӧді и асылӧдз узи. Асывнас сувті, охотничайті, гортӧ лэччи, уже позьӧ сэтӧн вунӧдны нин сійӧс историясӧ. Код войнас вермис светитчыны, потому что стен кузя меным вунӧдны керкаас. Думайті нин уже всё, тӧдмаси Якса олысьяскӧд. А бӧржык школаӧ муні, а челядьяс менсьым юасьӧны: аддзылін дін? Мися, мый? Войнас вӧлӧмкӧ метеорит лэбӧма. Ага. Сперва югзьӧдас ставсӧ, а сэсся взрывнӧй волнанас хлопартас стен кузя. Сійӧ коркӧ тай гижлісны тайӧ история йывсьыс. Ага. А вот ме и пози. Татшӧм историяяссӧ, наверно, походъясад ветлігӧн пыр висьтавланныд кутшӧмкӧ, кор кӧстёр дорад пуксянныд, висьтавланныд. Повзьӧдчан историяяс висьтавланныд жӧ вӧлі. Ну, конечно. Анастасия Семяшкина гижӧ: зэй надейтчам, мый бара на ветлам и ог ӧтикысь. Тоже, наверно, тіян велӧдчысь, коді ветліс тіян походъясӧ. А ті, миян жӧ ӧні вот зэв популярнӧй Маньпупунёр, ставныс сэтчӧ кӧсйӧны ветлыны и подӧн, и вертолёт вылын, тіян кӧсйӧмыс эм абу сэтчӧ ветлыны? Или сійӧ кыдзкӧ бокынджык тіянлы? Миянлӧн асланым традиционнӧй вот маршрутъяс, кодысь ми, вот, кытчӧ ми дзолясянь ветлім, вот сэтчӧ пыр кыскӧ. Ну, конечно, охота жӧ выль местаяс тӧдмавны. Гашкӧ, коркӧ и Маньпупунёрӧ ветлам. Таво кытчӧкӧ ветланныд он ай? Эмӧсь планъяс гожӧмнас, арнас? Планъяс эмӧсь, надейтчам, аркмас ветлам обязательно. А он ай кутӧ висьтавны пока кытчӧ? Мед аркмас. Мед аркмас, да. Ага. Тіянӧс кыдзкӧ семьяыд, вот ті жӧ, наверно, ёна ветлӧдлан, поддерживайтӧ татшӧм походъясас? Или асьныс тшӧтш ветлӧны гӧтырныд, челядьныд? Ну, челядь вит арӧса на, абу ыджыд, но пока что сэтшӧм походӧ мед кык недель кежлӧ сійӧс эг на босьт. Пока ог на рискуйт. Вот, а вот, ну, я керкаса уже ветлам асьным семьяӧн. Пыжӧн, кӧнкӧ подӧн. Но миян кадыс зэв этша колис, Денис Александрович, зэв ыджыд аттьӧ, мый аддзинныд кад, волінныд миян дорӧ, ылі сиктысь, Мохчаысь, ми зэв радӧсь, кор миян дорӧ локтӧны кыдзкӧ сиктсаяс, ылі районъясысь. И дерт жӧ, сиа тіянлы, мед быд во тіян вӧліны кутшӧмкӧ походъяс, выль походъяс, выль маршрутъяс, выль йӧз тіян дорӧ сибӧдчисны и тіянкӧд ветлӧдлісны. И дерт жӧ, мед став кӧсйӧмъясыд тіян збыльмисны. Аттьӧ. Зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд талун. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый талун миян дорӧ воліс Денис Александрович Витязев, челядьӧс турпоходъясӧ новлӧдлысь Мохча сиктысь. А ме сиа тіянлы бура коллявны шойччан лунъяс, став бурсӧ.